Gina sydd yma, a arweinydd y llwybr tar Cymraeg Uwchradd yn Mhrifysgol Metropolitan Caerdydd. A dwi hefyd yn cydlynu agweddau yn y llwybr cyfrwng Cymraeg. Diolch yn fawr iawn am ystyried yn cwrs tar Uwchradd Cymraeg, a dyma rhai ffeithiau i chi am y llwybr Cymraeg a fydd gobeithio o ddiddordeb i chi. Yn gyntaf, dyn ni'n cynnig 2 fath o leoliad, lleoliadau cyfrwng Cymraeg yn y sector mamiaeth a lleoliadau cyfrwng Saesneg sef yn y sector airiaeth. Mae modd i chi ddewis eich llwybr, dych chi'n gallu ffocysu ar un sector yn unig, neu dych chi'n gallu dewis cael profiad o 2 sector, a dyn ni'n trafod hwn gyda chi pan dych chi'n dod am gyfweliad. Nod y llwybr Cymraeg Uwchradd yn y pen draw yw cynhyrchu athrawon Cymraeg effeithiol sydd yn barod i addysgu siaradwyr Cymraeg y dyfodol, boed yn y sector mamiaeth neu yn y sector cyfrwng Saesneg. Wedyn, gawn ni feddwl am sesiynau pwnc yn y Mhrifysgol. Yma, dyn ni'n ffocysu ar pedagogi ac addysgeg. Hynny yw, sut mae dysgu Cymraeg yn y ffordd fwyaf effeithiol bosibl. Bydd seminarau, bydd llawer o waith par, gwaith grŵp, bydd gwaith unigol, yn modelu arfer dda o ran dysgu ac addysgu. Bydd ffocws ymchwil cryf, sef y theori tu ôl yr ymarfer, achos beth rydyn ni eisiau yw eich dysgu chi i fod yn feirniadol a chwestiynu arfer mwyn datblygu eich arddull bersonol chi o addysgu. Wedyn, gawn ni feddwl am yr agweddau ymarferol, a dyn ni'n ffocysu ar ehangu eich gwybodaeth bynciol o ran y Gymraeg fel maes, dealltwriaeth o addysgeg, datblygu sgiliau y dysgwyr yn yr ysgol, cwricwlwm ECA3, ECA4, tygau uwch gyfrannol o safon uwch. Ac eto, dyn ni'n cyfuno profiadau myfyrwyr sector cyfrwng Cymraeg a myfyrwyr sector cyfrwng Saesneg. Dyn ni'n gweld bod hyn yn cyfoethogi eich dealltwriaeth o'r maes wrth symud tuag at y continuum ieithyddol. Cyfleoedd i gydweithio. Bydd sawl cyfle i gydweithio yn y Mhrifysgol o fewn y grŵp Cymraeg. Byddwch chi hefyd yn rhan o'r grwpiau gloywi, so byddwch chi'n gallu gweithio gyda myfyrwyr cyfrwng Cymraeg eraill. Byddwch chi'n gweithio gyda myfyrwyr sydd yn astudio pynciau tebyg fel Saesneg, ieithoedd tramor modern, dyniaethau, sef y grŵp maisydd dysgu ac arphrofiad. Wrth gwrs, pan dych chi ar leoliad, bydd teulu arall gyda chi fel petai, byddwch chi'n cydweithio yn agos gyda'ch mentor a'ch uwchfentor, y myfyrwyr eraill sydd allan yn yr ysgolion. A ni'n lwcus iawn yma achos rydyn ni'n nabod staff yr ysgolion ar adrannau Cymraeg yn dda iawn, a dyn ni'n cymryd gofal mawr wrth leoli myfyrwyr, felly i sicrhau byddwch chi'n cael profiad da pan dych chi allan ar leoliad. Felly, i gloi, mae'r myfyrwyr Cymraeg Uwchradd yn llwyddo. Maen nhw'n ennill swyddi yn gyflym iawn. Ac achos bod ni'n grŵp bach bob blwyddyn, mae hyn yn golygu byddwch chi'n cael llawer o help unigol a llawer o gymorth yma ar y cwrs a hefyd allan pan dych chi allan ar leoliad. Cymorth ychwanegol sydd ar gael yw bursary y Llywodraeth, sef bursary iaith athrawon yfory a hefyd y bursary am y Gymraeg fel pwnc prin. So, bydd cymorth emosiynol, cymorth addysgiadol a chymorth ariannol wrth ddilyn y llwybr yma. Felly, i gloi, diolch yn fawr iawn am wrando. Gobeithio bod hyn wedi eich ysbrydoli chi i ddod yma a dechrau'r cam nesaf yn eich gyrfa fel athrawon Cymraeg y dyfodol. Dyn ni wir eisiau chi. Diolch yn fawr iawn a pob lwc.